Formaður þessa ágætu ársfundargestir. Það var vel til fundið hjá samtökum atvinnulífsins að beina sjónum á ársfundi sínum að framtíðinni og þeim gríðarlegu tækifærum sem duglegt og skapandi fólk, miklar auðlindir til lands og sjávar og sterkir innviðir geta leyst úr læðingi. Ísland situr nú miðbik lista EMD, rannsóknastofunar í Sviss, yfir samkeppnishæfni 60 landa, eins og við sáum í myndbandinu hér áðan. Það sem slæður okkur illa, og alveg sérstaklega illa við þennan lista og samanburð, er það á 7 árum skuli Ísland hafa fallið niður listan 25 sæti. Hvað sem líður umræðu hversu vel slíkir listar mældu raunverulega stöðumála áður en alþjóða fjármálakreppan skall á er ljóst að við höfum sem þjóð sóað miklum tíma á undanförnum árum. Það telst vísindalega sannað að tíma sem er sóað finnir maður ekki aftur, þótt leita sér lengi. Því er lausnin ekki að þengja haus, heldur að þekja fram. Í greiningu sinni á niðurstöðum rannsóknarinnar lítur EMD 2 áratugi aftur í tíman og skilgreinir þjóðir sem bætt hafa stöðu sína á listanum 5 sætið að meira sem sigurvegara. Þjóðir sem hafa færst aftur 5 sætið að meira hafa hins vegar tapað í baróttunum samkeppnishæfni á síðustu áratugum að mati EMD sem bendir á að Evrópa standi halloka í samkeppnishæfni þar sem hvorki fleirinn í færri en 12 Evrópulönd hafa færst aftur 5 sæti eða meira. Samkeppnishæfni í rannsókn EMD er metin með tvennskonar aðferðum. Annars vegar með hlutlægum mælikvarðum sem auðvelt er að reikna út og hins vegar með huglægum spurningum sem lagðar eru fyrir stjórnendur fyrirtækja. Það er mjög athyglivert að Ísland kemur hlutvarslega mun verr út úr þeim þáttum sem rekja má til huglægra svara stjórnenda en þeim áþreifanlegu. Ísland skrapar botninn í mörgum þessara mælikvarða þar sem stjórnendur í löndunum 60 gefa sínu landi engun. Margt er kúnstugt í þessum svörum stjórnenda, svo sem að gagsa í stjórnsýslu sé meira í kínverska alþýðulýðveldinu en á Íslandi. Af þessu má draga tvær ályktanir, fyrir utan þá augljósu að taka verið slíkum rannsóknum með fyrirvara. Önnur er svo að áfallið sem þjóðin varð fyrir breytti ofmati á stöðu fjármálageirans fyrir krísu í vanmat á stöðu Íslands almennt eftir krísu. Í staðinn fyrir allt væri frábært varð allt hræðilegt. Hitt er að allt frá efnahagshruninu hefur markvisst verið unnið að því að tala land og þjóð niður. Það er ekki gert í útlöndum, heldur fyrst og fremst hér heima. Til er fólk sem leit á vissan hátt á efnahagslegar ófærir Íslands sem sinn stærsta sigur, sem réttlætinguna fyrir sjálfum sér og skoðunum sínum. Loksins var komin sönnun þess að Ísland og Íslendingar væru ekkert svo merkilegir og jafnvel hálfglataðir aular. Loksins hlutu allir að sjá að Íslendingar hefði gegnum tíðina aldrei geta stjórna sér sjálfir almennilega. Loks var komin réttlæting fyrir byltingarstjórn sem myndi brjóta bakaftur það hræðilega samfélag sem hafði verið byggt upp á Íslandi á 20. öld. Þetta er ekki stór hópur og slíkur hópur hefur alltaf verið til. En hann hefur færst mjög aukanna á undanförnum árum og lætur sérstaklega mikið í sér heyra nú þegar draumurinn vonlausa Ísland er að fjara út og allt horfir til betri vegar í efnahagslífi landsins. Svo eru þeir til sem virðast bara alls ekki þolað heyra góðar fréttir og enn síður að rætt sé tækifæri landsins. Fyrir nokkrum dögum var ég beðin að veita viðtal mál sem ég hef mikið rætt á undanförnum árum, tækifæri Íslands á norðurslóðum. Ég rakti þau í stuttu máli eins og ég oft gert áður. Það var líka spurt út í nýja skýrslu Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar og ég lýsti miklum áhyggjum af niðurstöðum og tók undir að Íslendingar þyrfti að leggja sitt að mörkum til að bregðast við þróuninni og við hefðum ýmsar leiðir til þess meðal annars með því að miðla þekking okkar á endurnýjanlegum orkugjöfum og fiskveiðum. Jafnframt fælu möguleikar okkar á sviði matvælaframleiðslu ekki aðeins í sér tækifæri heldur líka skildur gagnvart mannkyninu því að við þyrftum að leggja okkar af mörkum í því að brauðfæða heiminn. Okkur fallegt þó ég segi sjálfur frá. Ég hugsaði með mér að þá var maður loksins búin að segja einhvað sem allir hlýta að gleðjast yfir. En það var ekki. Til er hópur sem ekki má heyra á það minnst að hér séu tækifæri eða við séum að gera einhver rétt. Allra síst á sviði orkumála eða fiskveiða.
Árangur mannkyns og framfærir frá upphafi byggjast ekki hvað síst á aðlögunarhæfni. Við Íslendingar munum leggja okkar af mörkum við að bæta heiminn, bæði með því að halda aftur af óæskilegri þróun og með því að laga okkur að aðstæðum. Það er tímabært að segja skilið við hugarfar afturhalds, neikvæðinni og niðurrifs. Flest bendir enda til að svartnættinu sé að slota og trúa á eigin getu að eflast. Það er einma helst í einstu myrkvið netsinnis og í ræðustóla alþingisvökusinnum að hagsmunaverðir svartnættisins halda vökusinni. Í raunheimum er hins vegar bjart sín að aukast, vel stutt af hagtölum og framtíðarspám. Hver er staðan í raun nú þegar áhrifin af breyttri stefnu við stjórn landsins eru farin að koma fram? Hagvöxtur tók óvæntan kipp á síðasta ársfjórðungi 2013 og nú er útlit fyrir mikinn áframhaldandi hagvöxt, jafnvel það mesta í Evrópu. Hagvöxturinn er fyrst og fremst knúin áfram af öflugum útflutningi en ekki af einkaneyslu. Útflutningur sem hlutfall af landsframleiðslu hefur aldrei mælst hærri síðan mælingar hófust en hann gerir nú. Afgangur af viðskiptajöfnuði er mikill og gefur þjóðarbúinu færi á að grynka á skuldum sínum. Fjárfestingar að aukast eftir að hafa verið í sögulegu lágmarki í nokkur ár. Slakinn í þjóðarbúskapnum er óðum að hverfa sem þýðir að hagkerfið er að framleiða verðmæti í samræmið getu. Vöxtur í einstökum atvinnugreinum er gríðarlega mikill, svo sem í ferðaþjónustu. Jákvæðar breytingar er að eiga sér stað í hefðbundum framleiðslugreinum. Þannig er bylting að verða í fullvinnslu sjávarafurða og margar nýjungar í annarri matvælaframleiðslu. Tugir fjárfestingarverkefna, stór sem smá, eru til skoðunar í iðnaði. Erlendir bankar eru farnir að sækja til landsins í leit að nýjum verkefnum í stað þess að krefjast uppgreiðslu á hinum gömlu. Nýsköpun og þróun í skapandi greinum ber frumkvöðlahugsun Íslendinga gott vitni. Atvinnuleysi fer minnkandi og 4000 nýstörf hafa orðið til nettó frá því að ný ríkisstjórn tók við. Kjarasamningar sem gerðir hafa verið gefa fyrirheit aukin stöðuleika á næstu árum og aukin kaupmátt. Nú horfa menn raunar fram á mestu kaupmáttaraukningu að minnsta kosti frá árinu 2007 og mestu kaupmáttaraukningu í Evrópu. Skuldaleiðréttingar munu lækka húsnæðisskuldir landsmanna og auka ráðstöfunarfé heimilanna. Verðbólga er undir viðmiðunarmörkum Seðlabankans og ekki ert í farvatninu sem bendir til að verðbólga muni aukast á næstunni. Gert er ráð fyrir afgangi á fjárlögum í fyrsta skipti í mörg ár. Bjartsýni, bæði almennings og stjórnenda fyrirtækja, er að aukast og skildi engan undra. Þannig þess vegna sem ég sá aðstöð til að nefna það, ég ræðu ekki alls fyrir löngu, að það væri mikilvægt fyrir forsvarsmenn í hinum ýmsu samtökum atvinnurekenda að halda sig sólarmegin í tilverunni, eins og tilefni er til, og mér sýnist uppleggið vera á þessum fundi, að mestu leiti. Þetta er langur listi af jákvæðum þáttum í hagkerfinu, þáttum sem fæst hafa til betri vegar á skömmum tíma. Verkefnin sem við blasa á sviði hagstjórnar er enga síðum fjölmörg. Gæta þarf þess að hagkerfið ofitna ekki við þessar aðstæður. Nú þegar sér fyrir endan á skuldaleiðréttingum ríkisstjórnarinnar eru önnur brýn verkefni í farvatninu, svo sem endurskoðun á peningastefnu og skipulagi Seðlabanka Íslands og uppbygging húsnæðislánakerfisins og heilbrigðs fjármálamarkaðar. Losun fjármagnshafta er þó engu að síður stærsta viðfangsefni ríkisstjórnarinnar í efnahagsmálum. Við megum ekki hætta á að okkur fara að líða vel í því skjóli sem höftin veita. Í kringum höftin verður til iðnaður fólks hverra hæfileikar væru betur nýttir í virðisaukandi starfsemi. Verð á mörkuðum bjagast vegna haftana, þrýstingur á að losa höftin kemur ekki frá heimilunum, því fæst er að finna fyrir þeim með beinum hætti. Staðreyndin er hins vegar sú að höftin rýra samkeppnishæfni þjóðarinnar, hvert einasta ár sem þau eru við líði, dragur trúverðuleika Íslands og ger okkur erfiður vik að skapa þeirri kynslóð sem er að vaxa úr grasi ákjósanleg skilyrði til að búa á Íslandi. Það er þó öllum ljóst, eða ætti að minnstu kosti að vera það, að nauðsynlegt skilyrði fyrir afnámi hafta er að skuldaskilum fallina banka sé lokið með þeim hætti að þau ógni ekki efnahagslegum stöðuleika. Að því verður að sjálfsögðu engin afsláttur gefin. Betri skilningur á því virðist vera myndast hjá þeim sem höndla með kröfur hinna föllnu banka, svo sem sést á því að verð á kröfum hefur lækkað á undanförnu. Náu slitastjórnir ekki að leggja fram nauðasamning sem samræmist efnahagslegri stöðu Íslands til framtíðar,
blasir við að taka verður föllnu bankana til gjaldþrotaskipta. Í gær kynnti sérfræðihópur sem unnið hefur að því að meta stöðuna og möguleikana í aflýttingu haftara niðurstöðu sínar fyrir forsætis og fjármálaráðherra. Hópurinn skilaði afar góðu verki og ég bjart sýnn og við munum sjá hreyfingu á þessum málum áður en langt líður. Góðir áhorfendur, sem betur fer höfum við Íslendingar ástæðu til að vera bjartsýnir á framtíðina. Ég vonaði engum hérna inn í sárni þótt ég minni aftur á að landið býr yfir gríðarlegum tækifærum til framtíðar og að ný sóknarfæri að skapast vegna mannauðs, legu landsins, góðra innviða og náttúruauðlinda. Hið stóra efnahagslega plan felst í því að trúa á Ísland, í því að virkja þann kraft sem býr í fólkinu, landinu og miðunum, trúa á okkur sjálf og þau tækifæri sem okkur bjóðast. Hafa aga til að takast á við góða sem slæma tíma og ráða sjálf yfir okkar auðlindum. Stóra planið byggist á tveimur grunnstoðum. Annars vegar virkum alþjóðasamskiptum og hins vegar agaðri hagstjórn. Til að geta nýtt tækifæri okkar til fulls, þurfum við að efla viðskiptasambund okkar við önnur ríki, aðgang að mörkuðum, fríverslunarsamninga, fjárfestingasamninga og tvísköttunarsamninga. Lega Íslands einkar athygli verði í þessu sambandi. Við þurfum að líta norður, vestur og austur í samskiptum okkar við umheiminn. Við þurfum styrkari pólitísk og viðskiptari tengsl við ríki Norður-Ameríku. Við þurfum heildstæða nálgun í málefnum norðurslóða. Við þurfum styrkari tengsl við rísandi efnahagsveldi Asíu. Og síðast en ekki síst þurfum við aukin samskipti við Evrópu meðal annars á grundvelli EES-samningsins. Hinn grunnstoð efnahagsstefnunar er öguð hagstjórn. Hún þeimun mikilvægari vegna sveiflukennds eðlis íslenska hagkerfisins. Lélegt vassár getur skert tekjur stóriðjuvera sem sést strax í þjóðhagsreikningum. Loðnuvertíð getur brugðist með tilheyrandi tekjutapi fyrir þjóðfélagið. Þeimun mikilvægari er að Íslendingar geti stjórnað peningamálum sínum sjálfir og hafi til að bera þann aga sem þarf til að safna í sjóði í góðæri. Öguð hagstjórn lítur ekki hvað síst að því að huga að samspili helstu stoða efnahagslífsins, fjármálastjórn, peningamálastjórn og vinnumarkaði. Þessir þrír þættir toga hver í annan og skapa umhverfi til hagvaxtar. Á öllum þessum sviðum eru umbreytingar í farvatninu sem eiga að tryggja agaðri og betri hagstjórn. Fjármálastjórnins opinbera mun taka byltingarkenndum breytingum verði frumvarp fjármál og efnahagsráðherra opinber fjármál að lögum. Það var eins og ég gatum í farvatninu vinna við peningamálastjórn og skipulag Seðlabanka Íslands. Aðilar vinnumarkaðins hafa unnið því að undanförnu að bæta gerð og umhverfi kjarasamninga með bættum vinnubrögðum sem eiga rætur sínar að rekja til Norðurlanda. Þessara bættu vinnubrögða mátti sjá merki í kjarasamningum sem gerðir voru á almennum vinnumarkaði þar sem áhersla er lögð á aukin kaupmátt með stöðuleika að leiðarljósi. Einn af þeim þáttum sem koma til skoðunar þegar samkeppnishæfni þjóða er metin er hinn lagalega umgjörð. Ríkisstjórnin hefur einsett sér að ná markverðum árangri á því sviði og grisja þéttan og sívaxandi frumskóg laga og reglna sem atvinnurekendur þurfa að fylgja. Annars vegar verður farið markvist yfir regluverk sem varðar tilteknar atvinnugreinar. Þannig standa forsætisráðuneytið, iðnaðar og viðskiptaráðuneyti og ferðamálastofa nú að því sameiginlega á samtaksmunnaðlum að greina regluverk ferðaþjónustu með það fyrir augum að einfalda leyfisveitingar og afnema flöskuhálsa í því ferli. Í framhaldinu verður reynsla nýtt í samskonar endurbætur hjá öðrum atvinnugreinum. Nú hvert stjórnarfrumvarp skoðað sérstaklega með tilliti til áhrif á atvinnulífið og ef að það þykir hafa neikvæð áhrif gefst tækifæri til að bregðast við og leiðrétta það. Góðir gestir, að öllu þessu sögðu tel ég að stefnumörkun samtaka atvinnulífsins sem miðar að því að bæta lífskjör og koma Íslandi í fremstu röð á næstu 10 árum sé rökrétt og vel framkvæmanleg. Hún krefst framtaksamra og snjallra atvinnurekenda og góðra stjórnvalda. Sem betur fyrr höfum við kortveggja á Íslandi og getum því leift okkur að vera bjartsýn á framtíðina.